ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ နံနက်တိုင်းတွင် နမိုလေးချက် စီးပွားတဲ့ နမိုငါးမျိုး စီးပွားတိုးကြပါစေ။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နမိုငါးမျိုး စီးပွားတိုးစေသော ဂါထာတော်။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအလုံးတို့၏ ပူဇော်တုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော sammāsambuddhassa အလုံးစုံသော တရားတို့ကို မဖောက်မပြန် ကိုယ်တော်တိုင် သိတော်မူမတတ်သော tassa bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါး သခင်ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ ရှင်ဘုရား။ Atha ထိုမှ dhammavedino ပညာရှိသူတော်စင် ရှင်မြတ်ဘုရားတို့၏ viriyena ပညာစွမ်းကြောင့် virahi စွမ်းပါကပြီး ထင်ရှားရှိခဲ့လေပြီ။ Etena tissavasena ဤသို့သစ္စာစကားကြောင့် မင်္ဂလာ ဇေယျမင်္ဂလာ အောင်မြင်ခြင်း ပြပြတို့သည် နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း ဖြစ်ရပါလို၏ အရှင်မြတ်ဘုရား။ မနက်တိုင်းတွင် ကမ်းပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတက်စေသော ရှင်သီဝလိ စေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ pavattati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Sīvalissa mahāvīriyo, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī nāma therena mama sīle ṭhāpetvāna samudīpamaṇḍale nāsayo mārāsugāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ, indā devā sabrahmakā manussā puriso iddhī mahālābhaṃ pavattati. Sīvalissa mahālābhaṃ